Hello kagayam na imbag nga oras yu amin. Barumanan nga istorya, wano pa kasaritaan ti mga ganyo dito'y drama abiyag ti tao, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak may ti amin makablaawa mampay da Chris Bukatan dita Singapore, Francisco, wano Franklin dita Ordaneta City, kan Genesis Fernandez. Katitain tayo nga rudan danggan ti episode 412. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nay, adan sa manan lakad mo Manong Elvis. Adan ang pati kapag nami itigayem ko. Sa di numanan, iti sugalan, wano inuman manan. Si kagit di mo't adura. Kasla di ka na irwam kanyak mo. Day tabi siyom ti pa kaibibusan ti kwarta Manong. Saan mo't Adalat tamot mabatbati, uray kas kasanaw. Kan may isa, kwarta laang dayta. Masukatan tumanain. Wanangam sayang latta ti kwartam, tamapmapan iti bisyo. Maawatam kumamot ti baak akabsat mo Iso alim makay kaabaro at akasta ka Manong. Kitam ang mga nudaytan to ti pakaalam iti sakit mo. Di ka madanagan. Agan anadak mo't akanayon ading ko. Sige, tamapan ako. Ay Manong, mangibati ka man iti kwarta. Awan mo tun mailuto asida. Naibusin ti ginatang mo iti Sabado. Sige, day talagayam. Ikan ka, ading ko. Apay ngay tala nagawid ka, Fred. Di mo nabasa ayat itext ko ken ka nanang. Nag-overtime kami, di pagkatalan. At da ngamin inaramid mi project. Mala, agpalas ka nga rodan taumunatan ang mga anak ko. Anyat masida nanang. Ang dalinutok nga adobo amanok. Nag-imasan? Ay, kat syempre no siyak tagluto talaga na imas. Na Uncle Elvis ngay. Jakmat makita iti paborito na asufa pagililadan. Nawan uncle mo. Anda na pananday, tigayim na. Nakisugal daman siguro. Anya nga rin ti maaramidan tayo, kay ipili na matikaya na. Kaslasaan nga agbyag, no saan nga agbisyo. Into nagsakit. Asino nga iti mga sikasukon kwa na. Dahita nga rin mo, tidi na mapanunot. No agsakit kat sana makatrabaho, kasano tayo laangan. Welcome to Jenna Almoite Drama. Munti man tabutas ko ading. Ni apay pa panamanan Manong Elvis. Makitagada kita. Adang amin nagayab kat. Ni, makitagad ka, ngam na-hangover ka mat. Kaba ilak ti makitagad, uray na ang uberak. Kita mamatay suram. Kas kala na laos nga ikan. Saan mo ta? Si kakit timot. Sigurado ka kabailam. Kasanaw no dadaka sa mapasamakin ka. Asino nga iti ka si ang mga sikasukan ka no maospital ka. Dida kami. Laglagi pam. Jak masango timang bantay kan kay ja ospital. Kanjak kabailan tagpuyat. Di nakpakadanagan. Kaba ilak ti bagik kunak tumot. Malangarod. Makamu ka Manong. Papanad ni Elvis, limabas mat iti paraangan mi itay. Makitagad ka no nana. Nabartag samot anagawid idirabi Wan nga rod natangken mo ti ulo na. Ngam nagagat matlat nga uray kasjay anabisyo anya. Sobra ti kinagagat na nana ngam grabe mo ti bisyo na. Angam uray na bisyo, bilibak ken ko na, tanakaipatakder iti balay na, nga isuitan ti pagnanaadan nyaw. Mairanranod kayo pa'y iti pagbanbanugan na. Ay, wan matkit di anana. Nabisyo ni Manong ngam no may papan iti kwarta saan nga imot dayjay. Naparabor kada kami ang kakabsat na nana. This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Manong Elvis, adda ko maibaga, kan ipakpakaasik kan ka. Anya dayta, lerma. Agawid nga minan ti akin kuko iti balay apag nanaadan miinton umay abulan, Manong. Kat, Siyempre, no agawid da. Isudan ti agnaed di tabalay da. Didan kasapulan ti caretaker. kat kasano kayong arudan? Numabalin akat makipagnaed kami matan dito'y balay mo, Manong. Ha? Saan na bale? Tada kami laang mat kadalakay ko kan ti anak mi. Talo kami laang, Manong. Kat ala Atapay mo't kid di kwarto abakante Di isumatan ti agbalin na kwarto mi, Manong. Umanugot ka kung mga agnaed kami dito'y balay mo. Tawan daduma apapanan mi. Kaasyan na kami kumamanong.
Apay nga agnad da dito'y kat caretaker damot iti balay dasusan manong. Agawid ka nung aminin da Susan. Apay nga min adi dagi patakder iti kalapaw da. Kat imanugot kang agnad dan dito'y. Imanugot akon takaasid amoy. Ay, Tibakan ti asilid iti asidag ti banyo, tagbalin asilid da. Anusan tayo pailaang Tapno di da panunutan nga da pagpaburak akabsat ko. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Apay ngay anak kami suot kamulatan manang Adora. Di mon samot kayat ti panagnaed min dito balay ni Manong. saan man natilay bagbagamot si Kalerma? Managatap kalaunay mo't. Manipod nga min adda kamin dito'y balay ni Manong kat di ka matagtagari. Kundi ka pa'y umisem apulusan. Nasakit tingipan ko, isa kastuyak. Di mo man ikan iti madi akay papanan ti makitkitam, Lerma. No aramid mo, di mo ipasa kanyak, nawatam. Anya? Mayat mo't tiisem mo ang nagawid, Manong. Wala ito na nga pakakmanan natin ko. Lukas ta. Allah ka. Talaga ka di mo maikat day ta abisyo, Manong. Ay na, pangliw-liwak la day tuyan natin ko. Mabit lang Makitam na gito'y. Allah, nagadumutin a kwarta day ta. Wen, swerte kitang daw. Ay kat mangtad ka nga roden iti balato mi, Manong. Day talaga. Data, 3,000 day ta. Ay na, agyaman ako na Manong. Adamot lang ang kwarta. Talaga at the best ka ang kabsat. Yati pa'y, paggatang mo iti sidaan tayo. Agluto ka man kiti tinaimas a sidaan. Nilakay kunto ti agluto no sumangput, Manong. Tanaim-imas ti luto na. Manutintad ni Manong akwarta kan Kalerma. Kwarta? Nakita nga din nyawat na kan kaitay. Ay namanang, awanan bibiyang mo numano ti inted na akwarta kanya. Di ka lagbain. Dawat kala dawat iti kwarta kan kuana. Kat, inted na nga rod. Nagpuskol kit diti rupa ma. At dang arod nila kayo mong agtrabaho para kada kayo. Dumawat ka pailaan. No agsasao ka mat manang Adora. Kasla di ka mairanranod iti kwarta ni Manong. Agpapada tayo laang ang mairanranod dito'y anya. Sipod nagnaad kayo iti dayta balay awanan. Saan kami na komportable? Kat, anyat kayat mo asawan ngay. Apay, balayo aya daytoy. Kat balay mo't ni Manong Elvis. Feeling bumalay kamot, Manang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ne, apay, agan ano ka Manong? Agkalkalingutan ka matan. Maditirik na kading ko. Kasladya ako ng kabailan ti bagik. Anya? Mapan ka man ije balay datatone. Ibagam ta itaray nak ije ospital. Agkapsuta kon. Kan mas marikatanak nga aganges. Ala, sige. Diyak ka mo taramidag. Mabit lang nga rod. Inak ayaban ni Tata Tunay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Si kaman mo't ti agbantay ije ospital, Manang. Ne, apay asyak. Manong aldawon ada kami kinilakay ko ti mga asikaso kin ni Manong. Kat talaga kasta Diyak ka ba ulan tagpuyat. Da kayo tinairanranod iti kwarta ni Manong idi. Apay ngay ada kami tinamnamaan nyo ang mga sikaso kan kwa na ita masakit. Di ka man nagsawi ti kasta si Kalerma. Uray mo da kayo, nairanod kayo mo lang iti kwarta ni Manong. Nairanod kaming agpaysong. Ngumdakdakkel tinaitulong na kada kayo. Tanabayag kayon dito'y balay na. Ne, Lerma, nalipatam samutan nga inaunak ngam si ka. Awam mo respetom kanya kon. Kasano, di mo amo ti makitinulong. Tumulong ka mata. Ne, nakaawid ka magaya man Manong Elvis. Apay na imbagan kan. Dito'y kano balayan ti pagpaimbagak, Adora. Agimbag ka pa'y nga ta. Katuan Dayta nga min, tinal-alam iti panagbisbisyong. Idi pa'y lang amin nga ibagbagakan ka, huston ti bisyo. Kan banog ko kanupay ti daduma. Gapu iti kinaado ti trabaho. Awanan Kasano ang makatrabaho kay tangay? Agtrabaho aktumanan noon maimbaga na kon. Ay, sapay nagado ti tumtumaram nga agas. Ikanak man iti danom. Mawawa ka din ko.
Nita, baunan nak pa yun. Apay, di mo kabalan ti mapan mangala. Di mo tarak ng tasakit mo, manong. Labanam! Papanan nyo, Lerma. Naawat nila kay ko iti trabaho nga inaplayan na iti kabangibang a barangay, manong. Kahit papanan nyo ngay. Ape ang nagimpaki kayo matan. Ijay kami nga agnaed. Tamabalin ti stay in ijay. Agraman da kami a pamilya nila kay ko, manong. Panawan da kami, Lerma. At damat da adora kan ti anak na akadwam dito'y, manong. Anya. O sige, patuluyan min, manong. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Agimpake ka nanak ko. Apay ka di nanang. Papanan tayo. Pumanaw tamutan iti na ito abalay. Anya? Pimanawan daan tim alerma. Jakmat kaya tadatalaang tagbati dito'y Kat, kasalo na angkal. Ay, makamumutan iti biyag na. Sapay masakit. Nanang. Ay na, sino ti parigatan na mga sikasokon kwa na, syak. No kaya magbati kan, tasikat ti mga sikasokon kwa na. Sumurutakin ka, nanang. Nalang araw. Agimpake kan, anak ko. Nangyagak iti kanam Elvis Barok. Mangan kapay. Amok asaan kapay anamigat kat. Saan pa yung harod, Nana? Agyaman na kada kayo. Awan anyaman na. Madi numaladla daw ti panangan mo. Sapay agtumtumar ka iti agas. Awan mo't ngamin maibaon nga gluto, Nana. Tapinanawan dakmat tan dagiti kakabsat ko. Iso nga imayak tamaasyanak ka. Husto nga minen ti bisyo. Kundi mo labsan ti kinagagat mo. Kaasimot laang ti bagim no kasta. Uy, Nana. Pag nakmakon da ito yung napasama kanyak. Gapo iti pa nagbisbisok. Iso akas to iti laklak ama kita. Ala, mangan ka nga rudan. Tapno makatumar ka iti agas mo, baro. Kumusta nga iti kalugaran tayo ang masakit? Bakit? Kas iti sigod lakay. Agkakapsot latamot. Tinasayat. Kuyugan tanto ama pa nagpa-check up. Wun lakay. Taadda kanugayang follow-up check-up na ngam saan anakapan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Hello, Adora. Ninanam asali da ito'y. Ti kalugaran nyo dito'y ayan ti kabsat yo. Inalak ti numerom iti kabsat mo. Nakaawag kayo matnana. Saludsudek ko man o asino ti addawaya na kada kayo iti kabsat mo. Takuyugan nyo ni Elvis amapan iti doktor. Di kay madanagan iti magastos. Tada kami kin nila kay ko ti makaam mo. Ay, busy akmat nana. Kan oray ni Lerma, makumikom day jay. Angam, ibagaklatakan kwa na Ngam jak may pasigurado nana. Malaman nga rod balasang ko. Ngam no saan nyo amasango. Da kami nga rod latan iti asawak ti mangkuyog kun kwa na. Ngam ipakadami kada kayo tapno amuyo mo ti mapaspasamak. Wen, oray di yun ipakada nana. Awan problema kada kami. Kat pasensya kayo na tanay, talaga busy kami. Awan anyaman na balasang ko. Apay nga akas jay dagi jay nga kabsat. Iti awanan ti pakairanudan da iti kabsat da. Kasla di damatan paganano. Di da pa'y sarong kaaranan. Wen nga rod Di dala maasyan ijay kabsat da. Idi napigsapay ni Elvis. Iso ti provider da. Ado ti na itultulong ni Elvis kadakwada. Libre amin akananda. Tani Elvis ti mangbibiyag kadakwada idi. Libre pa'y ti pagnaedanda. Mas daawak mo't Ngam itatawanan matimulanda ni Elvis. San tamutin na pagan-ano. Angam ituloy talat ti mang tulong kan kuana. Takaasimot lakay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nanang, nasabat kumot na Uncle Elvis iji paradaan ni tay. Ne, anya tararamidan na ijay ngay. Adda ka nun na pan naginatang. No kasta, naimbaganan ni uncle mo? Napigsan? Hun nanang, limok magpaikit tiya. Ne. Nabayag mga agpayso na jak nakit-kita di kabsat ko. Ay, inaktuman ki di sarungkaran ta kumusta akmat.
Nay, papanamanan Elvis Barok. Sumrag ako ni ti trabahok, nana. Nay, kita di mo manen labsan ti agtrabaho. Agtrab-trabaho ka. Sa bali pa'y tay negosyo apakanan. Sa nabali, nana. Tada katulunga ki jay. Kanlikli ka mun ti arak. Ang mga nunabartek kan tumanen asumangpet di tabalayo, Barok. Saan, nana? Di kay madanagan. Tadyak tumalipatan dagiti pamagbagayo kanyak idagsak sakita. Nasaya at nga rodno kasta. Aywanan tayo ti salon at tayo. Taday ta ti kinabak ng tayo. Wen, nana? Mala, mapankan tapno di ka mataktak, Barok. Nanang, at damanin mabayadan iti pagadalan. Manumanan, bayad ka la bayadan. Ammo mangawan makukwarta. Da kayo met ngamin tinang pilit kanyak nga eskwela. Anya? Da kayo tinang ibaga nga agadalak. Iso nga anusan nyo nga ruta gastos. Mapanak to itayan ni uncle mo. Barang adamited na kwarta. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Long time no see, Lerma. Nakalagip ka man. Kwa manong. Adda iji ospital ti asawak. Masakit manong. Anya? Umayak ko maagkid daw iti tulong mo. Tani, nabayagan asaan ang nakatrabaho ti asawak. Kat naibusan kami iti kwarta. Anya? Atoy. Umdas siguro daytan. Ay katun amanong. Ngam numanayon pay, may mayat manan. Dayo nakita sa ngaribo. Ay na, agyaman manong. Nay, adda ka magayam dito Lerma. Inunaan nak Ha? Oh, nakaumay ka mat, Adora. Naimbagman ta nakapasyar ka. When ata mailiw kami kan, manong. Ay, umuna akon manong. Manang, panawan kayon tagur-uray nila kay ko ijay ospital. Anyat gagaram, Adora. Adda ngamin bayadan ti kaan na kami di pagadalan da, manong. Anya? Ket, kasapulam ti kwarta. When manong tani, awan makukwartami. Naimbagkan ka tabaro ka. Awan pampanunutem abiyagem. Manuti ka sa pulam, Adora. Manong, ipakadami kumaken ka ti panagsublimin dito'y balay mo. Oray da kami iti anak ko, manong. Agsubli kami dito'y. Ta solnitan mi tinagkurangan mi kan ka. Apay, ti pagnanadan nyo ngay. Apay apanawan nyo. Kaya't mi ti makasulnit kan ka iti nagkurangan mi, manong. Pakawanan da kami kumano binaybayan da ka iti nagsakit ka. Wen manong, sorry. Bidot day nga inaramid mi. Iso nga agsubli kami dito'y balay mo. Tapno makabawi kami kan ka. Pagyamanak, no napanunot yo ti kamaliyo. Lerma, Adora. Ng mga sawa ako ni ti mabiit. Tadan impay ti Diyos para kanyak. Kat kalpasan ti kasarmi. Agnaedan dito'y balay tagbalin nga ipagyo. Ha? Mga sawa kan, manong? Wen, Ay, kababainan at makipagnaid ka da kayo. Taadan tugayang man asawa, manong. Wen nga rod Mabainak mutten manong. adda kada kayo dayta. Ngam didak to ko magurguraan. No bilang jak tumaipay ti anyaman akiddawan nyo. Tani, agpamilya akmatan adding ko. Sapay ko ma, tamawatan dak. Wen manong, maawatan da ka. Ay ket, sapay ko mga rod at naragsakan to iti sidong tagbalin nga asawa, manong. Ket, ulitin mi tagkid daw iti pamakawan kan ka. Wen, awan kanya akong dayjay. Linipat kong dayta. Ngam ti panang tulong ti kalugaran tayo kanyak ti jakto pulos malipatan. Utang ko ti amin kadakwada. Isuda ti inaramat ti Diyos nga instrumento. Isu ana imbaganak, adding ko. Nakasang apanunutan nga adda dagitay tattao sada kalamalagip a kumustaan no adda kayat da nga alaan. Ngam nawan ka sa pulanda, ultimo nagan mo, malipatan da. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot kada kayo di YouTube channel Jenna Almoite Drama.
Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tungkal maysa.